Bisi Kwtalni Phungo bai bai thutai jege cycling klai belake sak dukuman ka Khoroksa Patibong Kwtalni tatjoboni amsayo yagolo Patibong ni rok oktoma roholaika horbothani tangbedoni bindiarokno oktoma mankino dofra kapra horbothani bindiarok phai Patibong thayo phai siklano khosawi kwai hangkor sakhamnago tlangi thangka sak dukumani mung mithurai nok khwaini lalchara amsayo বাইসাইকেল অ্যাক্সিডেন্ট আর কি নিজে নাম কিটা মিথুন রায় বয়স 26 বাড়ি বাড়ি লালছড়া সে কি করে জানেন এটা তো আমি তো জানা নাই কেমন No koktuma kaham hasini lokorangni bagai khunjukai kisa jora roi khnawi na jabadi ketaw jorani kaham sakduk mangduk naimung tuyei clinic tabuk nini ani jotini gana agotolo doliwono manthogo mong arogya da complete homeo health solution latest technique tei technology baikhe kaham sak na jadi mano arogya da complete homeo health solution no romdi kahamke hamana shui maya angmani jingjal shakur eba bukurni bemar bekrengni bemar shir eba napni bemar bohogni bemar burirogni ri shumani jingjal kidney ni jingjal srairogni jingjal diabetes eba sugar ni jingjal lomno khobi dal bidal bemugrongni kahamke sak najari mano abno karibo kifek mani bai chawi jingjalo klai tongnai ro sak hamna musungka hangke Arogya the complete homeo health solution by Kurangi